Okokuqala, ngaphakathi kuyinendlala, kuyalatshwa, kuyalanjwa, abantu bayancenga ebantwini. Khona abantu aba-end up begcina bewashela abantu iy'mpahla. So kufana nezinto ezigcina ukuthi bibo bagcina ulala, izinto ezifana nalezo, because awunabani. Abanye abantu baboshiwe, akaziwa nokuthi manje baboshiwe, akaziwa nokuthi kuphi. Uyabona, mina into engiyifundile lapha i-discipline, i-patience. Lapha ngafunda ukuthi yazi mawulindile, ngoba lamanje le minyango le ngeke ivuleke bengakafuni ukukuvulela, kumele ulinde. Discipline, kumele ukwazi ukuzikhuza, kumele ukwazi ukukhuzeka, even though kumele uzibonise uma ungalapho ukuthi uyindoda, uyaligqwala ebhlukweni lakho, awusabi muntu, yenzeke yenzakalayo. Ey ntwana, kuyashuba emasengeni nokushuba, like rough rough, like mina kwashuba ngina 2 days ngifikile emaseleni. Mangithi emaseleni, ngisho amablockini, ngoba kune reception, okuwukuthi kufana nokuthi la ulinde khona, usalinde ukuya eseleni lamampela, lapho izinto ezenzeka khona, lapho izinto eziphenduka khona. Kuyashuba, kukhona ama-security, rather singathi amaphoyisa lapha, bathi ama-FST or ama-RST or ama-NA. Ya, leziya zidlala amabharaklava amnyama, ngeke uzibone ebusweni, zonke zingaka. Abosheri bakhona, uyabona ukuthi makakubamba, uyabona lapha uma bakusesha, bayakusesha ntanga, bakubambe, uthi usisi umuzo akakubambi 6. And yabona lezi amazingena ntwana, angeke nizizwe mazingena, ya, nizwa ngazo siziphakathi eselini ukuthi zivule nini. Ezinye zigijima lapha phezulu. Mfethu, ngithi i-mobile ihlangana neshukela nerama nama yonke into phakathi ezingubeni. By the way bafethu, ningamangali, mfethu, umrider nawe, umrider bafethu unawo lama experiences bafethu ngale ndaba le yasejele. And bafethu, into esiyizamayo mfethu with this story ukuthi bafethu sin-educating. It's not a nice thing ukubona umuntu ayenza the same mistake oyenzile, ekubeni ukuthi bongamtshela ngayo, uyabona, uprevent ukuthi agcine aba kwindawo angafanele. Uyabona, I don't think ukhona umuntu odeserve ukuba sejele. As much as I've learned ukuba phakathi esejele and I've learned a lot ngokuba phakathi kwami ejele, I gained a lot, but there were some moments okuwukuthi I felt like, yabona, this is a moment whereby manje my life is at utmost risk, because first of all lapha kuvaliwe ntwana, gcothiwe ntwana. Awuyindawo. Awuyindawo ntwana, makushubile ntwana, and mawuthi uyabheka ngalesikhathi ishuba ngaso ngalesikwa ntwana, ishuba sekuzolalwa, so yabo sekukhiyiwe amagate, abobaba sebale, uya understand? And uyabona ukuthi this is a violent fight. Akusukuthi le fight yokuthi ya ntwana, indaba esibona ukuthi kukhona namanye ama-grudges alandela le nto. So uma ungaphakathi ngala, uhleli ne-rapist yamampela. Angikhulumi ngala ma-rape la ukuthi ngurapile ngokuthi uchebe wakho uthathile kwathini, i-argument yakhona izwakala. Kukhuluma nge-gingers, kune-ginger. Kunabantu abahlukile. Kukhona lento abathi i-aggravated assault, like umuntu yonke into uyenze ngenkani, understand? Khona abantu abanjalo ukuthi i-life yabo lento leyo. Imagine wena ulapha for into ongayenzanga, and nalo muntu lo olapha ozitshela ukuthi one of them akhodwa ayimindayo ukuyenza lo nto leyo. And worse mawukwi-trial is very dangerous. Phela kuthiwa yini, kahle kahle kuyafana ukuthi mina bakuthethe serious nakwami kanjalo, awunama-rights. Bakubiza umuntu kababa, bathi wena elinye inyawo lisengaphakathi, elinye lingaphakathi, lisengaphuma. So hey bafowethu, yazi makushubile kube ngathi, yazi, bengilokhu ngivele ngifastela lapha ejele, ngibona leli kati lapha elikhulu elihamba lapha benana kwamabona, bengathi ingaba yilo nje for a second nje, ngijampe, then mangijampela ngaphandle ngibuyele ngibe ngumuntu, ngendaba yokushuba. Kuyashuba. Sithi ngathi ungatshintshi ube yibhuka. Mfethu, kuyashuba, and ubone ukuthi awukho safe kule fight, ubone ukuthi nomuntu okuhalelayo. Angithi kunesikhathi lapho umuntu sekayashaya nje, abanye bese bashayela ukuthi ya, ngifuna lo ya. Manje akusali nalabantu laba abantu, uyabona ukuthi sekuyashaya abaningi. And it gets dangerous because manje once yaba i-fight against everyone, you need the point esikuyo bafethu ukuthi phakathi kuyashuba, you don't want to be in there. Ngcono bakuthathe vele njengami ukuthi bakusukele ukuthi okay, wenze into, so ube ungayenzanga, wenze. Into efana naleyo or i-opposite naleyo, you understand? Kunokuthi uthi mina willingly I want to be in the life of crime, because bakho in actual reality baningi abantu abathi, "Mina I like doing crime, I want to do crime, ayikho enye into engifuna ukuyenza, ngifuna ukwenza crime." Ngithi noma ufika lapha khona omunye azokutshela ukuthi mina uma uphuma namhlanje ngisayomosha. Straight awusinikeza phela ukuthi every mina ngiyomosha wayawa uma ngingaboshwa ngiyafana. And the most painful thing ukuthi la mfethu uzobona ukuthi kuyashuba lapha. Like, you get a 19-year-old boy are proud ukuthi yena unama prison number ayi-7, okusho ukuthi njena uyangena, uyaphuma, uyangena. And the most important thing that you need to know, when you're there, you are welcomed with two choices. It's either life yakho uyayikhuza or uyayikhanda. Mangisho kanjalo, it's either you fix a life, so like usika ujoyina izinto zalapha ezoyenza ukuthi keep coming back there, or uchuza ukuhlala uhlale lento ibenhleni, ulandele izinto lezi oze ngazo, then uzoba grand. So these things mawungaphandle uyakhona ukuthi manje so-practice izinto and then you get caught and then ugcine sewubuyele. Sometimes igcina sekuba impilo yakho, because ikhona intana mina ebeyinapha, ngithe uma ngifika yabhekila to be yilelo ngitshela ngayo, ngithi lena 19, ngithe uma ngifika nge-first day yabe ibheyila, zange kuphele neviki la ntwana labe ingena futhi, ngihlangana naye e-States, because bebefake kwelinye istate, iphinde futhi yagcina seyibuyele eselini. And uyabona ukuthi kuye the life of crime is the life. So bafethu, mawude kuyashuba and ayabona the reason why ngifuna ukuyi-emphasize ukuthi kuyashuba mawude, kukhona ama-choices lapha ongazibona sowenzile because of i-pressure, izinto zalapha, because okuqala ngaphakathi kuyimidlalo, kuyalatshwa, kuyalanjwa, abantu bayancenga ebantwini, khona abantu aba-end up begcina bewashela abantu impahla. So kufana nezinto ezokugcina ukuthi bikho bagcina ulala, izinto ezifana nalezo, because awunabani. Abanye abantu baboshiwe, akaziwa nokuthi manje baboshiwe, akaziwa nokuthi ukuphi, usejele, you understand? Akanabhisuku, uyalamba lo muntu lo, udepend okudleni kwasejele, and ukudla kwasejele, let me tell you, is nothing. Mawungenayo eplani uzonaba, uzowonda. Ngadazi ngani ngagcina sengaphakathi, but mangaphakathi that's when I realized ukuthi I had to come in here, because I also realized ezinye izinto ebengingazi-realize even ngami manje, besides the fact ukuthi ngiboshiwe. Ngarealize ukuthi yo, yazi la njengoba bengihleli la bengingayiboni this and this, because when you in there you get time to think, you get time to see ukuthi wena where did you go wrong, or what is it that you didn't do you were supposed to do, you understand? So bafethu, I'm gonna repeat, kuyashuba ngaphakathi. Akushubi manje kuyashuba, ngikhuluma ngokuthi kushuba ukuthi uzoshaywa kuphela, asikushaywa, kukhona into ezibuhlungu ezenzakalayo, khona izinto ezibuhlungu ezenzakalayo ejele, yabona? Khona intwala ejele, I want to say that khona intwala, and that thing is painful, because when you first see that thing ungakayijoyina, igazi lakho liyagijima. Ngizokutshela ngey'ntwala lezokhuluma ngazo. Khona enye i-house isandwa sibanga indaba yey'ntwala. Sathi masivuka ekuseni emtendeni wami ngakhokha ingubo, ngayibeka le mtendeni wami. Yabona uma yangisho intende ishanele. Ngapha kwakhe ngapha ngibuyela, wathatha ingubo yami wayilahlela phansi. Ngathi jo, wayilahlela ingubo yami phansi, athi hayi jo, ulethe iy'ntwana zakho la emtendeni wami. Yezwa nento esiyibelayo. Ekuseni nje kusavuka, cabanga ngefoni. Sithole sesishana ney'ncinde layani iy'ntwala. And mawuthi uyabheka iy'ntwala ejele, no, akonto ney'ntwala, akonto zeney'ntwala, cause even nalapha eChina ngithi iy'ndawo ziyahlukana, nalaba abantu abakulala kuma-dark post zikhona iy'ntwala. Yes, ikhona la ziwesikhona kulezi ngubo lezi ezinjani njani yeah, but angeke uzothi ngilala ngengubo yami engiyithengile bese uthi ngikulethele iy'ntwala, cause iy'ntwala zigijima lokhu ijele le. Enye into, leya ndawo leya ibanga abantu ukuthi abanye babe nama-anger kwayilungisa right. Cause kunzima, yazi why kunzima uku-accept ukuthi ulapha mfethu, especially if ujwayele i-life yangaphandle, and especially if awukazi waba lapha, and especially if abanye, especially if ucabanga ukuthi le nto le uyenzile, ucabanga ukuthi you will never get caught for it, because uyashaya ukuthi eish, kube ngiyenzeka so, kube so. Anything encane enzakala lapha ngaphakathi i-triggera leya nto leya, ugcine so expressa, so showa le anger yakho leyo ukuthi ya, mina ngiso. But because umuntu wena ukula ndawo, ngisho noma wenzeni, uceda umshaya umuntu wathini, uma uqeda uhlala lapho uyiqedile laa nto, uzikhuphula, uyaqala uthuke, uyaqala ucabanga ukuthi I could have done better. I could have contained myself, you understand? I-outburst into, yabona mina, into engiyifundile lapha i-discipline, i-patience. Lapha ngafunda ukuthi, yazi, mawulindile, ngoba lamanje le minyango le ngeke ivuleke bengakafuni ukuvulela. Kumele ulinde, discipline, kumele ukwazi ukuzikhuza, kumele ukwazi ukukhuzeka, even though kumele uzibonise uma ungalapho ukuthi uyindoda, uyaliqala ebhlukweni lakho, awusabi muntu, yenzeke yenzakalayo, kodwa makungabi nguwe olandela lento le, uyilanda ukuthi ayize mina kuhlumazile, ukwazi ukuhlonipha. And sometimes izinto esiyayibona into ukuthi ize makuyiyeke uhleke about it. There were matters where I loved, where bayazi ukuthi awuzokwati, everyone ubhekile ukuthi ayizoshuba indoda emnyama. Hayi, lizimekisele, because you don't have to take everything serious all the time, especially ejele, especially ejele, especially ejele. So uma ungaphakathi, mfethu, kumele wazi ukuthi kuyashuba lapha. Try to make friends, but don't be naive, because wonke umuntu okusondela ejele ukusondela ngoba ecabanga ukuthi una something or ecabanga ukuthi, eish, umntwana mangayenzeka. Wathi bayazi ejele ukuthi wena awuna next, akunamuntu osondela ejele, bayiconfirm, babona ukuthi ntwana sekaye court maybe kayi-3, abuyi nale 20 nyana, ah, mntwana uyabhayiziseka, uzobona kuzoba ngathi uyanuka. But ithi ufika une-20, wena ubuye court, ngithi fika une-20. Typical example, ngisho umuntu ongakaze akhulumise eselini, ufike eza la, ethi kudlule kubulise ethelele, "Hey ntwana, thini yasekase?" Hayi, yizo, yabo, mase ishesho kanjalo sizosetshenziswa ke manje, thengugwayi wakunini nabo ntwana. Eish ntwana, ngiyazi ngithi asijwayelana kanjani ntwana, just nje ungihlephulele inhloko, bengithi ngihlephulele inhloko nyana nje yogwayi, ngithi wahlephulela loyo child. So mina bengine-like yokuthi angibhebi, bengithola i-20, ngicela abantwana basekhaya bangiphathele i-20 yogwayi, maybe ayi-two, 'cause bengingake not more than two, and ugwayi R5, bengenza sure uma ngifika ngiyawuthengisa, thengisa lo gwayi, uma ngithenga lo gwayi, thengisa lo gwayi, ngithenga isinkwa, thola isinkwa, ngiya ebhizinisini, ngiyabolekisa ngesinkwa, angisokudli. We understand? So into ebalulekile ukuthi uma ungaphakathi, njengoba kusithi kuyashuba, today siphethe itopic yokuthi kuyashuba. Uzinakekele. Uzinakekele ntwana, ube neplan there. Ijele ntwana liyakufundisa life uma ufuna ukufunda, kodwa liyayimosha ilife yakho uma ufuna ukuthi imosheke, you understand?